Da, mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o lyfr Genesis a phenod 32. Aeth Jacob i'w daeth, a chyfarfu angylion Duw ag ef. A phan welodd hwy, dywedodd Jacob, dyma wersyll Duw. Felly enwodd y lle hwnnw Mahanaim. Yna, anfonodd Jacob negeswyr o'i flaen ef at ei frawd Esau i wlad Seir yn Hir Edom, a gorchymyn iddynt, dywedwch fel hyn wrth farglwydd Esau. Fel hyn y mae dy was Jacob yn dweud, bym yn aros gyda Laban, ac yno y bym hyd yn awr, a mae gennyf ychen, a synod, defaid, gweision a morynion, ac anfonau sy'n harglwydd mwyn i mi gael gfafr yn dy olwg. Dychwelodd y negeswyr at Jacob a dweud, deithom at y frawd Esau, ac y mae ef yn dod i'th gyfarfod gyda 400 o ddynion. Yna, daeth ofn mawr ar Jacob, ac yr oedd mewn cyfyngder. Rannodd y bobl oedd gyda ef a'r defaid, ychen a chymelod yn 2 wersyll, gan feddwl, os daw Esau at y naill wersyll a'i daro, yna caiff y llall ddianc. A dywedodd Jacob, o Dduw fy nhadau, Duw Abraham a Duw Isaac o arglwydd, dywedais wrthyf, dos yn ôl i'th wlad ac at y dylwyth, a gwnaf i ti ddaioni. Nid wyf yn deilwng o gwbl o'r holl ymlyniad a'r holl fyddlondeb a ddangosais tuag at y was, oherwydd deithim dros yr iorddonen hon heb ddim ond fy ffon, ond yn awr yr wyf yn 2 wersyll. Achub i o law fy mrawd, o law Esau, y mae arnaf i ofn, rhag iddo ddod a'n lladd, yn famau a phlant. Yr wyt ti wedi addo, yn ddiau, gwnaf ddaioni ti, a bydd dy hil fel tywod y môr sy'n niferus i'w rifo. Arhosodd yno y noson honno, a chymerodd o'r hyn oedd ganddo anreg i'w frawd Esau, 200 o eifr ac 20 o fychod, 200 o ddefaid ac 1 o hyrddod, 10 ar 20 o gymelod yn magu a'i llydnod, 20 o wartheg a 10 o deirw, 20 o asenod a 10 asyn. Roes hwy yng ngofal i weision bob gyr ar ei fferin i hun, a dywedodd wrth i weision, ewch o'n blaen ni, a gadewch fwlch rhwng pob gyr a'r nesaf. Gorchmynnodd i'r cyntaf, pan ddaw fy mrawd Esau i'th gyfarfod a gofyn, i bwy rwyt yn perthyn, i ble rwyt yn mynd, a phwy bia rhain sydd dan dy ofal. Yna dywed, dy was Jacob bia'r rhain, anfonwyd hwy'n anreg i'm harglwydd Esau, ac y mae Jacob i hun yn ein dilyn. Roes yr un gorchymyn i'r ail a'r trydydd, ac i bob un oedd yn canlyn y gyroedd, a dweud, yr un peth a ddywedwch wythau wrth Esau pan ddewch i'w gyfarfod, a mae dy was Jacob yn ein dilyn. Hyn oedd yn ei feddwl, enillaf i ffafr a'r anreg sy'n mynd o'n blaen, wedyn pan ddof i'w gyfarfod, efallai y bydd yn fy nerbyn. Felly anfonodd yr anreg o'i flaen, ond treuliodd ef y noson honno yn y gwersyll. Yn ystod y noson honno, cododd Jacob a chymryd i 2 wraig, i 2 forwyn, a 1 mab ar 10, a chroesi rhyd Jabok. Wedi ddoe cymryd ei hanfon dros yr afon,
anfonodd i eiddo drosodd hefyd. Gadawodd Jacob i hunan, ac ymgodymodd gŵr ag ef hyd doriad y wawr. Pan welodd y gŵr nad oedd yn cael y trechaf arno, trawodd wasg i glin, a datgysylltwyd clun Jacob wrth iddo ymgodymu ag ef. Yna, dywedodd y gŵr, gollwng fi oherwydd y mae'n gwawrio. Ond atebodd yntai, nith o llyngaf heb i ti fy myndithio. Beth yw dy enw, meddai ef? Ac atebodd yntai, Jacob. Yna dywedodd, nith elwyr Jacob mwyach, ond Israel. Oherwydd yr wyt ti wedi ymdrechu a Duw a dynion ac wedi gorchfygu. A gofynodd Jacob iddo, dywed i mi dy enw. Ond dywedodd yntai, pam yr wyt yn gofyn fe enw? A bendithiodd ef yno. Felly enwodd Jacob y lle Penuel, a dweud, gwelais Dduw, wyneb yn wyneb, ond arbedwyd fy mywed. Cododd yr haul arno fel yr oedd yn mynd heibio i Penuel, ac yr oedd yn gloff o'i glin. Dyna pam nad yw plant Israel yn bwyta gewyn gwasg y glin hyd heddiw, oherwydd trawo gwasg glin Jacob i fyw y gewyn. Lle mae gair Duw yn ei ddarllen. Gadewch i ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti am dair sydd ger yn bron ni y bore yma. I ni'n diolch i ti, dy fod ti yn Dduw sydd yn siarad â ni o hyd. I ni'n diolch am y modd yr wyt ti wedi siarad â ni dros y misoedd diwethaf. I ni'n diolch am bob cynhaliaeth sydd wedi bod arno ni, ond i'n dod ata ti eto yn hangen, i ni'n dod eto yn gofyn i ti ymwneud â ni yn arbennig iawn. I ni'n gofyn i ti roi goleuni dysbryd i ni. I ni'n diolch i ti am dy ffyddondeb, i ni'n diolch i ti am dy ras, ac i ni'n diolch i ti am modd y gallwn ni ddisgwyl gen i ti wrth i ni agor y gair yma. I ni'n cyflwyno pob un sydd yn gwrando nawr i ti. I ni'n gofyn y byddi di yn rhoi calonnau parod i ni wrth i ni ddod o dan dair di. Y byddi di yn harwen ni. Y byddi di yn atgoffa ni o bwy mor agos wyt ti yn wir atom ni. O bwy mor dda wyt ti. Ni wedi gweld ychydig o'r deioni hwnnw yn y darlleniad eisoes, ac i ni'n gofyn a cawn ni brofi hynny nawr wrth i ni ystyried neges y gair yma gyda'n gilydd. Felly eglura y meddyliau ni, cofia bob un yn plithni yn enwedig yr rhai sydd yn galaru ac sydd yn gystuddiol. I ni'n gofyn y bydd y law di arnyn nhw. Ond ar bob un yn hen ac yn ifanc, i ni'n gofyn y byddi di yn gweld yn dda i ymwneud â ni ac i'n hadnewyddu ni trwy dair. Felly, der yn agos ato ni. Sancteiddiau'r dy enw mawr di. Deled dy deyrnas di yn dy ras atom ni. Darpara ar yn cyfer ni, yn bara beunyddiol, a'n ymborth yn dair di. A madde ni bob bai a phechod yn derbyn ar o ysbryd meddeigar i ninne hefyd, yng ngoleuni dy ras tuag ato ni. Cadw ni rag gwaith yr un drwg ac arwen ni a nertha ni yn erbyn pob profedigaeth a themtasiwn. Diolch yn bod ni'n cael dod at Dduw fel ti. Diolch yn bod ni'n cael dy gyfarch di fel yn tad. Diolch am y cariad yr wyt ti wedi ymlygu ni ynddo fe, ac i ni'n gofyn felly yn ei enw yn awr y byddi di yn cwrdd â ni. Amen.
Wi am edrych ar y darn i ni wedi ddarllen a meddwl yn arbennig felly am ddiwedd yr hanes, ond mae'n bwysig bod ni'n ystyried y diwedd yng ngoleuni y cyd-destun ehangach, a o'n i am ganolbwyntio yn arbennig ar eiriau Jacob wrth iddo fe wneud ar person dirgel yma. Dyn ni ddim yn gwybod ei enwau, dyn ni ddim yn cael llawer o fanylion amdano fe, ond y gŵr yma, fel mae'n cael ei ddisgrifio, y geiriau Jacob wedyn ni yn yr 6 adnod ar 20. Nith o llyngaf, mae'n siarad ar dyn, nith o llyngaf heb i ti fy mendithio. Mae'n sôn am fendith. A wrth gwrs, mae'r gair bendith yn un cyfarwydd iawn i ni. Ni'n gyfarwydd, falle wrth ffarwelio a'n gilydd. Dyn ni'n gweud pob lwc, ond dyn ni'n gweud pob bendith. Ac yn gweddiau, falle, dwi ddim wedi gwneud hynny'n ymwybodol nawr, ond falle, sech chi'n cyfri faint o weithiau, ni'n defnyddio'r gair bendith yn gweddiau. Dwi'n bod fyddech chi'n gallu, fyddech chi'n rydeg mas o fusedd yn gloi iawn, a sech chi'n gweith pobl am gwpla gweddiau ar ôl y gair bendith, wel, byddai'r gweddiau yn furach hefyd. Ac mae rai, wrth gwrs, yn meddwl bod ni'n gor-ddefnyddio'r gair a bod y gair wedi mynd yn ddiystyr. A walle byddai fe'n well sy'n ni'n hepgor y gair yn llwyr ac yn lle gweud bendithio bod ni'n rhoi rhyw air arall, rhywbeth mwy pendant yn ei lefe. Wel, walle bod ni eisiau mynd mor bell a hynny, ond yn sicr fi'n credu mae eisiau ni ddeall ystyr y gair yma. Mae eisiau ni bido a defnyddio'r gair yn ddifeddwl. A mae eisiau help y Beibl arno ni i ddeall y gair yma. A mae eisiau help y darn yma. Mae eisiau help y benod yma. Mae eisiau help profiad Jacob yn yr achos yma i ni ddeall beth yw bendith. A dyna wi am wneud, a gobeithio bydd yr arglwydd yn gymorth ac yn helpu ni wrth i ni feddwl am y cwestiwn yma. A nodi yn gyntaf felly, os y cwestiwn yw beth yw bendith, taw bendith yw rodd rasol Duw. Rodd rasol Duw. Dyna falle y peth amlyca gallen ni weid am yr adnod yma. Gollwng nith o llyngaf heb i ti fy mendithio. Mae Jacob yn gwybod un peth. Mae'n gwybod un peth. Dim ond Duw. Dim ond Duw ei hun sy'n gallu bendithio. Dim ond Duw sy'n gallu roi y fendith. Dyw Jacob ddim yn gallu creu y fendith. Dyw Jacob ddim yn gallu cynllunio y fendith. Dim ond Duw sy'n gallu roi i fendithio. A mae'n bwysig dros ben, ond diwedd, mae'n bwysig bod ni yn cofio hynny. Weithiau, walle i ni yn ffwlineb, neu mae'r diafol yn ei ddichell, yn gallu gwneud i ni dimlo i feddwl, walle bod Duw yn gofyn llawer. Mae'n gofyn llawer. Mae'n moyn i ni wneud hyn a hyn, mae'n cyfyngu ar amser ni, mae'n cyfyngu falle ar rai o'r pethau gallen ni wneud ac yn y blaen. Mae'n gofyn llawer. Ond wrth gwrs, cam argraff yw hynny, cam feddyliau yw rheini.
mae eisiau ni sylweddoli yn gyntaf taw Duw sydd yn rhoi sydd gyda ni. Duw hael sydd yn rhoi. Un o'r pethau wy'n credu sydd wedi'n haro i yn ystod y cyfnod yma, mod y misio diwetha sydd wedi mynd hibo, yw pwy mor dda mae Duw. Mae bywyd wedi mynd yn wahanol iawn. Mae llawer iawn o bethau wedi dod i stop. Na fe, chi'n goffo byw dan yr un to, dan bob math o gyfyngiadau. Ac eto, yn y profiad yna, a oedd rai, a wy'n gwybod, wy'n cofio hyn ar ddechrau'r sôn am y Covid a'r coronavirus a'r haint yma oedd yn lledu a'r bobl nawr oedd wedi dioddef yn China wel, yr ystadegau wella brawychus oedd yn debygol o ddigwydd yn Ewrop ac ym Mhrydain ac yng Nghymru, pobl yn marw, pobl yn poeni ar y dechrau. Wel, gallwn ni fod yn ddiolchgar, wrth edrych yn ôl nawr. Welle rai o'r ofnau, ni'n gwybod mae rai wedi colli yn wyliad, ond eto o gofio yr ofnau oedd ar y dechrau. Gallwn ni sylweddoli pwy mor dda mae Duw wedi bod. I ni wedi bod heb gwrdd gyda'n gilydd. Eto, dwi'n wedi cyfri'r siliau, ond meddyliwch chi, falle bod rai o'ch chi, yn gwybod rai o'ch chi a diddordeb mewn mathemateg, wel na fe'n yr her i chi heddi, faint o siliau sydd wedi mynd hibio, faint o siliau i ni wedi bod yn cartrefi, i ni wedi gweld yn gilydd. Ni wedi gweld, falle, yn gwynebau ar sgrin cyfrifiadur, ond dyna ni, falle bod ni wedi siarad yn gilydd, ond ni wedi gweld yn gilydd, ni wedi cael cyffwrdd yn gilydd. Ac eto, trwy'r cyfan, mae Duw wedi bod yn dda. Mae Duw wedi bod yn dda. I ni, falle, na fe, geith pawb holi hunain yn hyn o beth, ond falle mae Duw byw gyda ni ddim yn brofiad rwydd iawn bob tro. I ni'n gallu mynd yn ddiamynedd, i ni ddim ar yn gorau drwy'r amser. Mae wedi bod yn anodd falle i rai. Ond trwy'r cyfan, gweitha'n ffeilieddau ni, mae Duw wedi bod yn dda. Mae Duw wedi yn bendithio ni. Duw fel yna sydd gyda ni. Ac yn pan ni'n meddwl am y dyfodol, dyn ni'n mas o hynny eto, does dim mae yna normal newydd i ddod, neu ni'n wrthi felly'n addasu at yr amgylchiadau newydd yma, ond dyn ni'n gwybod be sy'n o'n blaenau ni. Ond ni'n gwybod hyn, bod Duw gyda ni sy'n bendithio, bod e'n gallu dod ato ni. Lle'r un ni, mae'n gallu dod ato ni, yn ôl yn hangen ni, mae'n gallu dod ato ni ac ymwneud â ni, a roi i ni, o'i haelioni. Yr holl gyfoethog ddiw efe, i olyd ni leihau tywallta bob peth byw o hyd a'i wyllus da. Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni. Nesau at Dduw i ei ni'n dod ato fe, ond diolch wrth i ni nesau ato fe i fod yn nesau, i fod yn rhoi. Roedd rasol Duw. Nith o llyngaf omni'n bendithi. Nith o llawn heb i ti fy bendithio. Dyna'r peth cyntaf. Dyna ble mae rhaid i ni edrych o hyd at Dduw a'i fendith. Ond yn ail, mae bendith yn rodd rasol i'w cheisio. A wy'n credu, pan ni'n meddwl am bethau fel hyn, i ni'n dod i weld beth sy'n mor wahanol
yn narlun y Beibl i beth sy'n ar gael yn y byd. Se chi'n gofyn i rywun yn y byd, falle bydde rhaid i chi newid y gair, ond se chi'n gofyn iddyn nhw, beth ydy bendith iddyn nhw? A se chi'n gweud, beth ydy rhywbeth da iawn iddyn nhw? A'r ateb gilech chi, gan rai o lia, wilianiau falle o bobl, pryd mae'r canlyniau mas, pryd mae'r rifen yn dod mas, a'r tocyn loteri gyda nhw, a pob un o'i rifen nhw yn dod lan, a maen nhw'n gweld nawr bod nhw wedi ennill. Wel, nid canodd ar fil, miliynau wedwn ni, fel yna maen nhw'n sôn, miliynau wedwn ni bod nhw wedi ennill 100,000,000 o bunnoedd. A dyna ni, wel, eisiau nhw boeni am y mortgage agor, eisiau nhw boeni am y biliau agor, a dyledion, a cyfawrin, a ti yn rhy fach, diw am yn broblem, wel, gallen nhw gael rhywbeth mwy. Ble maen nhw fynd ar ei wyliau? Wel, allan nhw fynd i rwle. Allan nhw fynd o gwmpas y byd. Allan nhw gael tŷ ym mhob cwr o'r byd. A cyfan wedi draws newid. Y cyfan yn fel i gyd iddyn nhw. Y bendithion, y pethau da wedyn ni, pethau da'r byd yma yn llifo. A dim problem, a maen nhw falle meddwl, os oes problemau iechyd yn nhw, bydd ei eriau nhw yn gallu gwella'u problemau iechyd nhw, o lia bydd nhw'n gallu cael doctor dechau, a sbyty, iddyn nhw hunain falle. Ond cyfan yn dod o ddydd i ddydd, pob dydd fel ffilm, a ffilm sydd yn gorffen yn dda, popeth, a bob dydd, yr awyr yn las, hirddydd, haf, di gwmwl, tesog braf. Dyna freuddwyd falle y byd. Wel, mor wahanol yw darlun y Beibl, ydy fe. Mor wahanol. Diolch am y Beibl. Diolch, yn y byd i ni'n byw ynddo fe. Diolch am y Beibl. Pwy yw'r bobl yn y Beibl sydd yn cael bendith gan Dduw? Wel, meddyliwch chi am yr Hen Testament, meddyliwch chi am Job, meddyliwch chi, oedd popeth o dda'r byd yma gyda fe ar y dechrau, a mae'n colli'r cyfan. Mwyn cael bendith Duw. Neu Dafydd, dyna le oedd e. Wedi dod o iman, o falu am ddefed i dad, a mae yn y palas, a mae'n canu delyn, ac am sydyn reit, mae'r brenin yn troi yn ei erbyn yn ceisio i ladd e, a mae'n gorfod ffoi. A mae Duw yn ei fendithio fe. Neu dewch i ni fynd yn fwy, falle, i gyd-destun y darlleniad y bore yma. Dewch i ni fynd i lyfr Genesis. Dewch i ni fynd i hanes Abraham. Cyn Jacob, o gwrs, eto, yr un o Duw yn mynd iddi fendithio fe, wedi addo, ond meddyliwch chi am y profiadau gas Abraham. A meddyliwch chi wedyn am brofiadau Joseph, diwedd llyfr Genesis. Mab, un o fehibion Jacob, cael i roi, i werthu, i gaethiwed, wedyn ni yn y carchar, mell o'i deulu yn colli y cyfan. A ni'n darllen ydyn ni pan oedd yn y carchar, ac oedd yr arglwydd gyda ge. Yr arglwydd yn ei fendithio fe. Gyda ge. Yna, yn y carchar. A wedyn, wrth gwrs, i ni'n dod at Jacob. Wel, bellwch chi weid amdano fe? A digon i weid, digon o bregethau wedi rhoi ar Jacob, a mae'n siw bod digon i ddod, ond ewn ni ddim ar ôl pob elfen ar ei gymeriadau, ond eto gallwn ni feddwl nawr am ei brofiadau fe. Meddwl bod bai arno fe, ond yn goffod ffoi. Ffoi am ei fywyd, oedd wedi twyllo i dad, oedd wedi amddifadu i frawd o'i etifeddiaeth, o'i fendydd, a dyma fe nawr yn goffod ffoi o'r wlad.
ffoi yn y diwedd at I ewyrt fyna a cael amser caled gyda ewyrt, pethau ddim yn mynd yn rwydd iawn yn y teulu, ddim a'r gwragedd yma gyda fe hefyd, pethau ddim yn rwydd o bell ffordd. Ond Duw trwy'r cyfan ydi fynd eithio, ac yn y diwedd pethau mynd yn rhy anodd, a mae'n cael ei wthio nôl I wlad yr Iddewig, I wlad Canan, a mae'r angylion yn mynd o'i flanau, ac mae'n cael gwybod bod Duw gyda ge, ond eto mae'r broblem wedi gadael yr holl broblemau yma wrth ffoi, a mae'n dod nôl nawr I wynebu'r broblem. Mae'r y teulu, y brawd wrth gwrs ar ôl, Esau I frawd ar ôl. Ac dyna ne mae'n clywed nawr yn y bennod yma, wrth iddo fe ddod nôl gyda'i wragedd a'r plant a'r eiddo oedd gyda fe bod, mae negeseuwyr wedi mynd a mae Esau ar ei ffordd a mae 400 o ddynion gyda fe. Bydde Esau yn ddigon, ond mae 400 o ddynion gyda fe yn dod I gwrdda fe. A dyma le mae Jacob nawr yn sylweddoli, mae pethau'n pethau'n dywyll iawn arno fe. Mae'n gwneud beth alle, mae'n trio cynllunio o'r galle, mae'n anfon bobl o'i flanau, mae'n anfon rodd o'i flanau, mae'n gweddio mewn angen. A dim byd yn digwydd, dim byd, dim newid. Mae'n anfon I wragedd a'r cyfan, a dyma fe wedyn ni yn cael ei adael ar ei ben ei hunan. A mae'r ffigwr yma yn dod ato fe. Dyn ni ddim yn gwybod, mae yna ddirgelwch mawr am yr hanes yma. Dyn ni ddim yn, chmod, gewch chi ddarllen, a mae pob math o ddehongliadau wedi roi, ond os glynwn ni dim ond at beth sydd wedi cael ei roi ni yn y bennod, yn llawer o fanylion, ond ni'n gwybod cymryd hyn, mae'r ffigwr yma yn dod ato fe. A mae Jacob yn sylweddoli taw nid rhywun arferol yw hwn. Oedd e'n poeni, wella am Esau, oedd e'n poeni am y dynion, ond mae hwn yn wahanol. Mae'r gŵr yma yn wahanol. Yn un peth, mae'n gwybod bod y gŵr yma yn gallu fendithio, felly mae'r gŵr yma mae yna rhywbeth dwyfon amdano fe. Mae'n gwybod hynny, ac wedyn ni'n darllen nes ymlaen bod Jacob yn gweud bod e wedi gweld Duw. Mae'n ymwybodol bod Duw ei hunan wedi dod ato fe yn y ffigwr dirgel yma, yn y gŵr yma. Ond mae'n brwydro ag e. Nawr, eto, dyn ni'n gwybod beth oedd natur hwn. Mae Jacob nawr ar ei ben ei hunan, a mae'n llawn ofon. Dwi ddim yn gwybod beth i'n neud. Siwt mae'n mynd I allu gwynebu frawd e. Beth fydd yn digwydd iddo fe? Mae'r cyfan yn ei boeni fe ac yn gwasgu arno fe. A mae'r ffigwr ma'n dod. Nawr, oedd y ffigwr ma'n dod iddi wthio fe mlaen? Oedd y ffigwr ma'n dod I roi rwy brawf arall ar y ffordd iddo fe? Dyn ni ddim yn gwybod. Ond mae'n ymddangos o leia bod y ffigwr yma yn ei erbyn e, achos mae'n brwydro a fe, mae'n brwydro yn gafel, maen nhw'n gafel yn ei gilydd, ac wrthi yn brwydro. Chmod, o'ch chi'n meddwl byddai ddim nerth gyda Jacob ar ôl, oedd e wedi mynd yn hwyr, ond na, mae'r ffigwr yma yn dal I frwydro, ac mae Jacob yn brwydro yn ei erbyn e. Yr holl anawsterau yma. Yr holl anawsterau yma. A wy'n credu bod na wers I ni fan hyn, gwers bwysig iawn I ni fan hyn. Chmod, Fi'n gwybod pan ni'n siarad yn gilydd, ni'n hoffi sôn am y pethau da, ni'n hoffi sôn am yr atebion I weddi I ni wedi cael. Ond walle se ni'n fwy gonest yn gilydd, walle
bydden ni hefyd yn sôn am y brwydrau. Falle bydden ni'n sôn am y temptasiynau. Falle bydden ni'n sôn am y prydau hynny pryd i ni wedi methu. Neu bydden ni'n sôn am y pethau yna i ni wedi gweddio amdanyn nhw a di ni ddim wedi cael nhw. Bobl i ni wedi gweddio amdanyn nhw a di ni ddim wedi gweld dim newid ynyn nhw. Neu'r sefyllfaoedd yna i ni wedi gweddio drostyn nhw. A di ni ddim wedi gweld nhw newid. A walle bydden ni hefyd yn sôn am yr adegau hynny pryd i ni wedi clywed am bobl yn cael rhyw fendith fawr. Ac yn lle llawenhau gyda rai sydd yn llawenhau, i ni wedi teimlo rhyw bwl o genfigen. I ni wedi teimlo pan maen nhw yn cael y bendithion yma. Ac i ni'n goffod mynd trwy'r cyfnod anodd yma. Walle bod ni wedi teimlo, a walle nawr, pwy a wyr, walle nawr. Bod ni'n teimlo bod Duw yn yn erbyn ni, bod e'n anfon problem ar ôl problem ar ôl problem ar yn llwybr ni. A bod e'n gwasgu ni ac yn gwthio ni ac yn wmladd â ni. Mae'n gallu ymddangos fel yna weithiau. Mae'n gallu ymddangos fel yna. A walle oedd hi'n ymddangos fel yna hefyd i Jacob. Ond i chi'n gweld, mae gan Dduw i bwrpasau, mae gan Dduw i ffordd o weithio. Duw sy'n bendithio, yw yn Duw ni. Duw sydd yn rhoi yn hael, yw yn Duw ni. Ond nid peiriant bendithion. Dych chi ddim yn dod a gwasgu'r bwtwn fel byddech chi'n neud falle i gael eich coc, gwasgu'r bwtwn neu roi'ch arian mewn a gwasgu'r bwtwn a mae'r ddiod yn dod mas trwy'r gwylod. Nid fel yna mae. Duw sy'n yn caru ni yw Duw, yw'r arglwydd. Ac mae am yn bendithio ni fel Duw sydd yn caru ni. Mae am i ni i ddiadnabod e. Mae am i ni gael gyda'r fendith. A chi'n gweld, dyma walle ble mae'r arglwydd yn arwen. Jacob yn ei mae'n brwydro yn ei erbyn e. A cyfan gall Jacob wneud yw gafel yn y ffigwr. Mae gafel nerth i frichau. Chydig nerth sydd gyda gaf y cydio ynddo fe. Mwyn iddo fe i fendithio fe. Mwyn iddo fe gael yr arglwydd a'i fendithio. Cael y roddion yma fel roddion cariad Duw i ni. Roedd i'w cheisio, mae Iago yn gweud yn diwedd ni, nid ydych yn cael am nad ydych yn ceisio, nad ydych yn gofyn. Ych chi'n gofyn, profwch fi, gwelwch, profwch a gweld mor dda yw yr arglwydd. Roedd rasol Duw i'w cheisio. Ac yn ola, roedd rasol Duw i'w cheisio mewn gwendid. Mewn gwendid. Felly pan ni'n meddwl am bendithion Duw ac yn meddwl am geisio bendithion Duw, felly i ni'n teimlo, yn cydwybod, yn cyhuddo ni, pwy mor ddiddal i ni, felly yn gweddiau ni, pwy mor ddiffygiol yw yn gweddiau ni, pwy mor witwat i ni yn bywyd ysbrydol. I ni'n teimlo, i ni'n gweld yr anghenion, ond i ni'n gwybod beth i wneud. I ni'n gweld eraill, felly, a maen nhw yn ymdrechu a, i ni'n edmygu nhw, ond i ni ddim yn gallu bod yn debyg iddyn nhw. I ni'n teimlo yn hollol ddinerth.
Wel, diolch am y benod yma yn Genesis. Diolch am yr hanes yma. Chmod, i ni'n meddwl weithiau tawn problem ni yw yn bod ni'n rhy wan. Ond y gwir amdani yw yn problem fwyaf ni yw yn bod ni'n rhy gryf o lia yn meddwl ni'n hunain. I ni'n meddwl yn bod ni'n gallu dod i ben. I ni'n meddwl bod yn bywyd ni yn iawn fel mae e. Sy'n eisiau newid rhyw lawer. Neu os na rhyw broblem, gallwn ni ddatrys y broblem. Yn gwmws wrth gwrs fel oedd Jacob yn timlo. Oedd e'n meddwl, oedd e'n gwybod beth oedd e fod i wneud. Oedd e'n gwybod sut oedd cael y fendith. Oedd e'n gwybod sut oedd trin i ewyr. Oedd e'n gwybod sut oedd llwyddo dan amgylchiadau anodd a hyd yn oed wrth wynebu Esau. Oedd e'n meddwl walle byddai'r cynllun ma oedd gyda fe o roi roddion ma walle yn tywelu dicter i frawdau. Oedd e'n meddwl, oedd e'n gwybod sut oedd cael bendith Duw, ond oedd e ddim. A mae'r anawsterau yma yn ffordd gan Dduw o'i dynnu fel awr, o ddod â fel awr, o ddod â gweddi, ddechrau gweddi o lia cyn y darn yma, Mae'r gweddio yma, mae'n cyd-fynd ar cynllunio bron yn dweud, mae'n gweddio a mae'n cynllunio ar yr un pryd, ond nawr ar ei ben ei hunan, does dim cynllun ar ôl gyda fe, mae'n gorfod gweddi, gorfod cydio, a mae'n cydio, dal ati'n cydio drwy'r nos yn y dyn yma sy'n wmladd yn ei erbyn e, a mae'r dyn yma'n cyffwrdd a'i glin e, ei forddwyd e, ni wanhau e. A mae'n dal i gydio. O, mae'n cydio mewn gwendid. O, da cyfan gall ei wneud. Chymod, dwi ddim yn gallu ryteg wrth Esau ragor. Dwi ddim yn gallu cered yn syth at Esau i gwrddo mewn i'r fasol. Mae'n wan. O, mae'n cydio yn yr arglwydd, yn ei wendid. A wy'n credu, chymod, bod na rhywbeth i ni fan hyn. Chymod, amwedig nawr wrth feddwl am y misoedd diwetha. Chymod, wy'n siarad nawr mewn capel gwag, ond wy'n gweld y setau fan hyn, wy'n gweld y cadeiriau fan hyn, a wy'n meddwl am y bobl. Wel, mae un wedi'n gadael ni, oedd yn plith ni. Mae eraill nawr wedi cael profedigaeth ac wedi colli anwyliad. A mae'n sofrod yn gloc ofnadw. Ac i'n sew fel eglwys, yn gwybod, i ni meddwl amdano chi. Mae rai eraill, heb yn wybod i fi, walle wedi cael rhyw newyddion drwg iawn, rhyw broblemau, neu rhyw ofidiau eraill wedi dod iddi rhan nhw. Ac walle bod nhw'n Mae'r straffaglu neu'n trio ymdopi o'r egyllen o dan yr amgylchiadau hynny. Chi'n gwybod bod Duw yn gallu dod â'i fendith i'r sefyllfa honno. I chi'n timlo'n wan, i chi'n gwybod beth i wneud, beth i weid, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf, i chi'n gwybod. Cyfan gallwch chi wneud yw cytio. Walle di chi'n gallu gweddio'n iawn, walle di chi'n gallu darllen eich Beibl yn iawn. Lle bod y dagrau'n dod, a pob math o feddyliau'n dod, ond i chi'n gallu cytio yn yr arglwydd yn eich gwendid chi. Ac yn eich gwendid chi, mae'r arglwydd yn dod a'i fendith. Mae'r person yma yn siarad â Jacob ac yn rhoi enw newydd ar Jacob. Mae'n meddwl yr holl bethau oedd yn wir am fywyd Jacob hyd yn hyn. Bydde fe'n hapusach se pobl yn anghofio llawer iawn o'r pethau ni, ond nawr mae'n cael troi tudalen newydd. Mae perthynas newydd gyda fe
a Duw. Dyw'r broblem ddim wedi mynd. Dwi ddim yn cael cri newydd. Dwi ddim yn cael operation fel rai o'n chi. Felly mae rhaid chi wedi cael, ni chi'n aros i gael cri newydd yn yr ysbyty. Dwi ddim yn cael cri newydd. Mae'n dal i gloffi. Ond mae'n cael enw newydd. Mae'n cael perthynas newydd a Duw. A mae'n cael mynd yn ei wendid dan fendith Duw. A mae hwnna yn beth gwerthfawr iawn. Mae'n gofyn enw'r person yma a dwi ddim yn cael ateb. Dwi ddim yn cael gwybod enw'r angel. Mae'r angel yn rhoi enw newydd iddo fe. Dan fendith Duw. Doedd yr amser ddim wedi dod i ni gael gwybod pwy oedd y person yma. Mae'r person yma yn ei adael. Wrth gwrs, dyma un o'r achlysuron yn yr Hen Testament, cyn i fab Duw ddod yn y cnawd, pan gnaeth e ddod mewn rhyw ffordd ddirgel iawn i ddangos bod na Dduw oedd yn dad ac yn fab. Mae yna rhyw gysgod o'r pethau yma yn barod yn yr Hen Testament. Dyw'r goleuni llawn ddim wedi dod eto, ond mae yna rhyw gysgod. Mae e'n dod, mae Iesu Grist yn dod yn yr achos yma. Ond dod a gadael Jacob mae'n wneud. Nawr mae wedi dod i fod gyda ni. Nawr mae wedi dod i fod gyda ni yn profedigaethau, yn yn gwendid ni, yn yn anghenion ni. A diolch iddo fe am hynny, mwyn i enw. Gorffennwyd y Mesia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae ryddid cyflawn drwy ei waith, cyflawnwyd i ben a berth dri. Gorffennwyd talwyd aled law, brynhawn drwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, i farw Iesu dros omni. Fe roigwyd llen y dymol fi, a gorwyd ffordd i'r nefoedd ffri. Trwy Crist fe chwalwyd bob rhyw fi, mae groeso'i bech a diriaeth ni. Gyflawnwyd ag ysgodion gai, bob gair proffwyd o ddaeth yn wir. Fe wedodd oed i bech o Duw, roed a gyfamod newydd i'r. Teyrnasiad pech o daeth i ben, a gorwyd peth a beth i ni. A Satan ar ei orsedd fi, a lwmpwyd trechwyd angau di. Ni rhaid wynebu dicter Duw, fe'n gwneud yn fellid gan fy lle. Gwel ac wraddwyn oen difau, gorffennwyd cliw ei olaf lef. Yng Nghrist mae groes o bawb a dri, cawn wisgo gŵn cyfiawnder gwir. Ei heiddiant efo'r oer i ni, mae'r llwybr